Hello, good morning. Andyan na naman si Nining saka sa bukid, ano? Dya kami sa babaw kang Barangay Lanas. Masaka kami sa Mount Egbanata. Dya, sakup ka Barangay San Ramon. Ginbisita namun ang amun nga tanum, which is hambal ka amun tinawo, ang marang, duro to, karahulog lang. Then, ang amun niyog to, kamustahun man namun, ano, duro kuno ana bunga. So, bali dya ang amun nga aragyan, pasaka sa ibabaw. Medyo masiuk, ino, kay talagsa namun dya ginasakaan. So, kinahanglan hinay-hinay gid kami magpangalihid sa gilid, kay dya medyo barabanglid, no? Da sa ubos, banglid run daa. So, kinahanglan watch your steps, no? Turukun mo kung ano ang ginaagyan mo, kay basi maligid. So, dya run kami sa amun nga mga pananum. So, nagbuul kami ka sangka tawo nga manugsaka, ang akun nga tatay amo ang manugdawhat kang marang. So, makit-an nyo karahulog sa lupa. Actually, more than one sacks ra ang nagkarahulog run, no? Kanugon. Wanun mo hay medyo marayu. So, sige lang. Amo ra, ha, ana nga mga bunga. Makita nyo man, no? Kag dan, amo run da ang marang nga ginbuul run. Amat-amat, kag may naluto. So, kaun kita, namit ra ana nga sabor, daw medyo gatas-gatas. So, actually, pira lang man ka puno dya, darwa. Pero grabe anang bunga, duro anang bunga. Tapos na mga kaingud kadya, mga niyog. Kag kami tapos run sa pagsaka, kay dali lang man buhay, no? Amat-amat ra kami pauli. Kay medyo rayu pa ang amun nga urulian, no? So, mayad lang. Nami ang tiyempo. Medyo masirak-sirak run. So, indi masyado anlug ang aragyan. Pero, syempre, kinahanglan hinay-hinay lang kita sa pagpanaw, kay tungod, ano ra, banglid, padalhis ang aragyan. So, medyo libot-libot ang atun nga kamera kay, of course, ang atun aragyan daw masiuk, no? So, amo ra ang mga mahogany, ha. Amo ria ang gintanum ka akun tito. So, dyan daa sa gilid ka pangpang, protection dia para indi maghubag. Kag kar-on, makita nyo man ang amun mga pananum. No? Duro amun pananum nga mga mahogany. So, dya kan sa dalum, makit-an mo run medyo gasagana run ang tubig dyan kan, kay rapit na run lang ang suba. Nami magtampisaw sa suba. Fresh water. Yun, ayun na ang suba, no? So, makita mo, wow. Nami magrigos. So, sa babaw kan, dyan kami nagabuul ka source ka tubig. Kag dya, medyo marapit ra kami. Amo dya ang amun mga tanum nga mahogany. So, didya, nami gid maghampang ka airsoft kung gusto nyo mag-airsoft dyan. Dya, malinung, ang imo lang gid mabatian dyan, huni ka pispis. Huni kang mga kikik. Kay dya nga area, puro gid dya mahogany, nakapalibot pasaka sa babaw. Kag, of course, nami dyan magpahuway-huway sa dalum kay mahandong, no? Bukun siya init. Kung gusto mag-relax-relax dyan sa amo ra nga area. So, dya, almost 2,000 ka puno nga mahogany. So, sa mga ibang area kan may mga fruits. Kag dya, pauli na kami, bye-bye. May bitbit na kami nga marang. So, medyo burubug-at. Sige, agwanta lang. Matabok pa kami sa suba, kag indi run makalusot dya ang amun nga sarakyan. So, dya lang gid kutob, kag bye-bye. Halong kamo.